So storytelling ta guys no kay kuan man dagay nagwonder ba nga naghilig man jud ko maglukad-lukad og lupa nga bisag og kuan ka gana na lang gid ni mag guna-guna. So bata pa ko guys, mga kuan pa guro ko 8 anyos pa guro ko no. Ato nga time hilig jud ko guna-guna kay ginasabay-sabay man ko sa akong ama nga magbubukid kay kami sa una is nagpuyo jud mi sa bukid for the good training na guro niya to sa charot lang. Pero di ba goods man pud kayo yang strategy kay para pud iyang mga anak is dili matagaw or dili bitaw mag tinapulan pohon kung wala sila sa tabi. So dapat jud is magtabang-tabang magbukid di para kung wala jud kay magamit ta kwarta guys na kay kabunutan or nakakabirahan. Bahala og dili siya expensive nga mga kinanglanon, at least nakasalbar sa inyo ang kalisod, di ba? Mura man ginay dapat buhaton or nahunaon sa unahan, di ba? Nga wala gyud dapat no gutman kay hindi ka mo kayod wala jud, as in di jud ka ma erok ra din kay wala man kay lain mapadungan. So dapat jud kamao jud ka magtanom-tanom kung nagdako ka sa kapobrehon kay mura na imong alas pohon nga di bitaw ka magutnuan, o kung lakay gusto ka unon is well kayo nga mamitas ka sa imong tanom nga gitanom. Bisan og gulay-gulay ra na siya dina o mga kuan na siya dina lagot mo at least